Һаумыһығыҙ, хөрмәтле ҡурай моңон һөйөүселәр һәм ҡурайҙа өйрәнергә теләүселәр! Минең исемем Венер Йылҡыбаев. Һеҙҙең иғтибарығыҙға ҡурайҙа үҙ аллы өйрәнеү өсөн видео дәрестәр тәкъдим итәбеҙ. Беҙҙең ижади төркөм әҙерләгән видео дәрестәрҙе ҡарап, һеҙ ҡурайҙа үҙ аллы өйрәнерһегеҙ дип ышанам. Тәүге дәресте ҡурай хаҡында һөйләшеүҙән башлайыҡ. Ҡурай ул, ябай музыка уйын ҡоралы түгел. Ул башҡорттоң быуаттар буйына килгән тарихын һөйләүсе. Ҡурай менән башҡорт яуҙар үткән, төрлө тарихи ваҡиғаларға арнап ҡурай моңдары сығарғандар. Хатта ҡурай уйнап Парижға ла барып еткәндәр. Бөгөнгө көндә ҡурай беҙҙең республикабыҙҙың дәүләт символикаларында сағылған. Гербта һәм флагта ҡурай сәскәһе һүрәтләнгән. Ә гимныбыҙҙа ҡурай моңо Урал көйө булып яңгырай. Ҡурайҙа уйнаған кешене халыҡ ҡурайсы тип йөрөткән. Быуаттар буйына ҡурайсылар ҡурайға моң бөрккәндәр, һәр замандың үҙ ҡурайсыһы үҙ көйөн сығарған. Һәм, шулай итеп, бөгөнгө заманға тиклем беҙҙең йыр-моңдарыбыҙ, ҡурай көйҙәре һаҡланып килеп еткән. Ә хәҙер мин һеҙгә үлән ҡурайҙы яһап күрһәтәм. Ҡурайҙы август аҙаҡтарында, сентябрь баштарында урмандан ҡурайсылар йыйып ала һәм киптерә. Ҡурайҙы яһағанда ҡурайсылар хатта һамаҡлап та ебәрәләр. Ҡурай, Әү, ҡайҙа үҫтең? Урманда. Һине кем ҡырҡты? Ҡурайсы ҡырҡты. Ни эшләргә? Уйнарға. Ҡурайҙы һамаҡлап һигеҙ тотам ус менән үлсәп сыҡҡандан һуң, ҡалған өлөшөн ҡырҡып таштайбыҙ. Һәм бармаҡ баҫыу уйымдарын эшләй башлайбыҙ. Бармаҡ баҫыу уйымдарын аҫтан өҫкә ҡарай эшләйбеҙ. Тәүге уйымды дүрт йә биш бармаҡ аралығында уябыҙ. Икенсеһен өс бармаҡ алыҫлығында уябыҙ. Ә инде икенсе менән өсөнсө бармаҡ араһы ике бармаҡ ярым булырға тейеш. Өсөнсөһө менән дүртенсеһенең араһында Шулай уҡ өс бармаҡ ятырға тейеш. Ә инде бишенсе уйымды ҡурайҙың кире яғынан өс бармаҡ алыҫлыҡта уябыҙ. Шулай итеп, беҙҙең ҡурай әҙер. Нисек килеп сыҡҡан икәнен хәҙер уйнап ҡарап беләйек. Былай яҡшы ғына килеп сыҡҡан. Ошондай үлән ҡурайҙарҙа 1976 йылға тиклем бар ҡурайсылар уйнап йөрөгән. Ә инде 1976 йылда ҡурай яһау оҫтаһы Вәкил Шөғәйепов ағас шпундан ошондай ҡурайҙар яһай башлай. Һәм шул көндән алып бөгөнгө көнгә тиклем беҙҙең ҡурайсыларыбыҙ үлән һәм ағас ҡурайҙарҙа уйнайҙар. Ошоноң менән беҙҙең беренсе дәресебеҙ тамам. Ә инде киләһе дәрестә беҙ һеҙҙең менән тауыш сығарыу өҫтөндә һәм бармаҡтарҙың ҡуйылышы өҫтөндә эшләйәсәкбеҙ.